Я в мир удивительный этот пришел Отваге и правде учиться. Единственный друг, дорогой комсомол, Ты можешь на нас положиться. Мы пройдем сквозь шторм и дым, Станет небо голубым. Не расстанусь с комсомолом, Буду вечно молодым. Не расстанусь с комсомолом, Буду вечно молодым. Внукам своим расскажем, Как мы по жизни шли, Что мы создать сумели, Что мы сберечь смогли. Память тех дней не стынет, Прожита жизнь не зря. Я говорю и ныне, Комсомол — это гордость моя. Родина зовет, комсомол вперед! Комсомолец на трактор! Ленин, партия, комсомол! Комсомол – великая сила! Комсомол не просто возраст, комсомол – моя судьба. Не расстанусь с комсомолом, буду вечно молодым! Үтүө киэһэннэн күндү Салбан нэһилиэгин олохтоохторо! Бүгүн биһиэхэ Сарыада түөлбэҕэ ыалдьыттыы кэллэ Муся Слепцова. Муся, хас сыллаахха комсомолга киирбиккин өйдүүгүн да? Үтүө киэһэнэн оттон Сарыада түөлбэ олохтоохторо, Салбан нэһилиэгин олохтоохторо. Бастан туран оттон Надя эйигин эмиэ бу сотору комсомолбут оттон төрөөбүт күнэ буолаары туран итиитик истиҥ эҕэрдэлиибин. Эйигин эмиэ. Оттон комсомол диэн бу мин олоҕум оттон биир саамай бэһиэлэй, саамай өйдөнүмтүө кэрдиис кэмэ буолар мин олохпор. Комсомолга мин Сэттис ахсыс кылаастарга араастыы үөрэнэ сылдьан быһалаах этэ. Киирбиппин өйдүүбүн, 84, 85 сыллар буолаллар эбит ити аата. Уосунан комсомолга киирэр диэн бу олох чиэс, бочуот, да, комсомолга киирэр оҕо олох үөрэҕэр үчүгэй, активист, олох спортсмен, бэрээдэктээх оҕо киирэр этэ. Онон оттон бары комсомол буолаарыбыт онно дьулуһар этибит буоллаа дии. Ол иһин оттон комсомолга киирэр диэн бу чиэс, бочуот буолар этэ. Өйдүүбүн оттон Торох Мустаахтан өрүһү сатыы хааман кэлэ-кэлэбит билиҥҥи ити үрүҥ дьиэҕэ комсомолга киирбиппитин наһаа уһуннук устаах үөрэппиппит, комсомол хас уордьаннааҕын барытын үөрэппиппит. Онон оттон ити туохтара барытын ааһаммыт, экзамен курдук туттараммыт диэбит курдук комсомол диэн үрдүк ааты ыламмыт, дьэ үөрэн-көтөн дьиэбитигэр бара кэлбиппит. Комсомолга киирэн баран туох эбээһинэстээх этигин? Оттон бэйэм кылааспар комсорг этим. Били староста курдук диэбит курдук. А так оттон оскуолабытыгар Габышев Василий диэн эмиэ учком буолар буоллаа дии ол саҕана комсомольскай мунньахтар бөҕө да буолаллар этэ, күүстээх, тыллаах-өстөөх игин диэбит курдук. Онон оттон бэйэм кылааспар именно бу комсорг буоламмын быһыылаах Наар всеобучтар иин ыытарбын наһаа өйдүүбүн. Элбэхтик всеобуч ыытар этибит, хаһыакка туох сонун тахсыбытын ону ырытыһар этибит, политикаҕа тиийэ барытыгар иин диэбит курдук. Оччоҕо ол аата учуутал буолар эрдэттэн Конечно. баар эбит да? Да, баар этэ буоллаҕа дии дии. Барыларын инники соһоҥҥун, дьэ били мөлтөх үөрэхтээх оҕолоргун соһоҥҥун, бэрээдэкэ эмиэ мөлтөх оҕону эмиэ барытын үчүгэйгэ наартарда сатыыбын. Бу комсомолга киирэн баран туох санаалаах этиний бэйэҕин? Бэйэҕин хайдах туох санаа Ото комсомол диэн наар инники сылдьар киһи. Кини биһиэттэн октябренок, пионер уонна комсомол диэн үс этабы ааспыппыт. Онон оттон комсомол бу Ленин эппитинии били пионердарга холобур буолар буолааччы. Онтон дьэ комсомол кэнниттэн уже партиялаах диэн буолар буолааччы дьи. Онон бэйэбэр оттон комсомол буолан наар үчүгэйгэ, кэрэҕэ уһуйан оҕолорго оттон наар күүс-көмө, үөрэхтэригэр кыһаналларыгар, онно-манна кыттан спортсмен, ырыаһыт, үҥкүүһүт, осунан творческий соҕус буоллаҕа дии бэйэтэ бытта дьи, наар оҕолору үчүгэйгэ тардыыга оттон уопсайынан үлэлэһэрдии. Муся дьэ бу кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал. Ол гынан баран бүтэһигэр эн туох диэн этиэҥ этэй? Бу билигиҥҥи оҕо комсомол диэн тугун билбэт, комсомол диэн хайдаҕын өйдөөбөт или туох диэн этиэҥ этэй? Ата комсомол диэн бу ити маарын эппитим курдук олоҕум олох саамай биир кэрэ кэрдиис кэмэ буолар. Комсомол буолбуппуттан наһаа киэн туттабын. Онуттан билигин бу бэйэм даҕаны оҕолорбор, сиэннэрбэр, уопсайынан комсомолга киирэ сылдьан хайдах быһыылаахтык үөрэммиппитин, үлэлээбиппитин диэбит курдук постоянно наар сырдата сылдьабыт. Оттон билигин аныгы оҕолорго этиэм этэ, туох эрэ маннык итинник комсомол, пионер курдук туох эрэ организациялар баар буолан да, холобура билигин биһиги оскуолабытыгар Дьөгүөр сыдьааннара диэн детскай хамсааһыннаахпыт. Итинник курдук хас биирдии оҕо итинник организацияҕа киирэн туохха эрэ үчүгэйгэ, кэрэҕэ тардыһан диэбит курдук да сайдан иһэллэрэ буоллар олус үчүгэй буолуо этэ. Онон оттон комсомолга комсомолец буоларым быһыытынан билигин даҕаны оттон сүрэхтиин быардыын олох комсомолец сырыттахпытчы. Уонна оттон урут комсомольскай путевканан сайын аайы биһигини үлэлэтэ ыыталлар этэ. Онон өйдөөн хаалбытым диэн дояркалары холбуйа барбыппыт. Ол саҕана бэрэм сүүрбэлии ынахтаах этибит. Онуттан бу кып-кыра билигин санаатахха сэттис-ахсыс кылаас оҕолоро кып-кыра оҕолор тиийэн онно дояркалары сайын устата аны биир ыйга иин диэн буота үс ыйы быһа сайыны быһа онно тиийэн дояркалаабытын наһаа өйдүүбүт. Онон комсомол туох даҕаны куһаҕана суох этэ биһигини үлэлииргэ, үлэни таптыырга, дьоҥҥо наар холобур буоларга, кырдьаҕастары көмөлөһөргө үөрэппитэ. Онон оттон комсомол күнүнэн өссө төгүл Надежда Васильевна эмиэ эҕэрдэлиибин. Эн эмиэ комсомол буола сылдьыбыт буолуохтааххын. Онон оттон комсомолу өссө төгүл киэн туттуоххайын, саныы туруоххайын диэммин ыҥырабын. Уонна бүтэһикпэр нэһилиэгим олохтоохторун барыгытын комсомолецтары өссө биирдэ эҕэрдэ эһиэхэ буолуохтун. Кэрэ сэбэрэлээх, сырдык санаалаах, хаас ытыстаах. Ити мин эбэм. Минньигэс мииннээх, сизэннээх куочахтаах, татаайы суораттаах. Эбээбин таптыыбын. Сиэн Уйулаадын үөрэхтээх киһи буолан. Ийэбин уһатыа диэн эбээм Алыс сэрэнэр. Мин ийэм ийэтин комсомол ыччатын. Үтүөлэһит эбээм истинник ааттаныыбын. Комсомол, комсомол, эн ыстаал кэккэҕэр үүнэбин. Бу көҥүл дьол Бомнарын түспүнэн тэлсэбин, Аалай уоттаах сулуһум, Айар тутар солдьутум, Эн комсомол, эн комсомол, эн комсомол мин дьолум. Барбаппытатын омукин атастарга үөрэбит. Арахсыбаппыт хара үрүҥҥин илибитин биэрэбит. Эдэр ыччат бары кэлин биһигини холбоһун. Күнүн анньан доҕордоһун Ким доҕордоох ол дьоллоох, Кириҥ анньан доҕордоһун, Ким доҕордоох ол дьоллоох.